Һаумыһығыҙ, хөрмәтле Башҡортостан 24 каналы хеҙмәткәрҙәре. Ихлас күңелдән тапшырыуын беҙ яратып ҡарайбыҙ һәм һеҙҙең йырлы моңло тапшырыуығыҙ аша бер туған ҡустыбыҙ, ағайыбыҙ Раил Яҡшыбай улы Шәйәхмәтовты 55 йәшлек күркәм ғүмер байрам менән тәбрикләп китергә теләйбеҙ, тип башлана был хат юлдары. Ошо көндәрҙә беҙҙең бер туған ҡустыбыҙ Раил Яҡшыбай улы Шәйәхмәтов тыуған көнөн билдәләне. Яҡыныбыҙҙы ғүмер байрам менән тәбрик итергә теләйбеҙ. Туғаныбыҙ Ғафури районының хозур тәбиғәтле Толпар ауылында 9 балалы ишле ғаиләлә етенсеһе. Иң иркәһе булып донъяға килә. Ихлас, асыҡ күңелле, йомарт ул беҙҙең туғаныбыҙ. Һәр саҡ ябай булып ҡала белеүе, башҡалар хаҡында хәстәрлек күреп ярҙам ҡулы һуҙырға әҙер тороуы менән яҡындары араһында оло ихтирам ҡаҙана, тип яҙалар беҙгә. Ҡустыбыҙ Раил Яҡшыбай улы тормошҡа ғашиҡ, һәр эштең тәмен белеп, оло ләззәт менән ихлас эшләй. Тормош юлдашы Шәмсиә киленебеҙ менән 5 бала, 3 ул һәм 2 ҡыҙға ғүмер бүләк иттеләр. Хөрмәтле туғаныбыҙ, ағайыбыҙ, байрамың менән ҡотлап, һаулыҡтың ҡоростай ныҡлыһын, ғүмерҙең оҙонон, эштәреңдең һәр ваҡыт уң, тормошоңдоң ырыҫлы, ҡотло булыуын теләйбеҙ. Киләсәктә лә тормош юлың тик бәхет ҡыуаныстарҙан, аяҙ көндәрҙән генә торһон, туғандарыңдың хөрмәтенә, яҡындарыңдың шәфҡәтенә төрөнөп йәшә. Ҡайғы хәсрәт үҙеңде урап үтһен. Һәр ваҡыт шулай изге күңелле, яҡты йөҙлө, оло йөрәкле булып ҡал. Ҡотло булһын һинең тыуған көнөң, күҙҙәреңдә шатлыҡ һүнмәһен, бөгөнгөләй шат йылмайған йөҙөң, ҡайғы сатҡылары күрмәһен. Саф йөрәктән сыҡҡан теләктәрҙе ҡабул итсе тыуған көнөңдә. Бәхет, шатлыҡ, һаулыҡ юлдаш булһын, ҡояш көлһөн тормош күгеңдә, тип изге теләктәрен беҙгә барлыҡ туғандарығыҙ исеменән Благовар районында йәшәүсе апайығыҙ Мәрзиә Яҡшыбайығыҙы, еҙнәгеҙ Салауат Батыр улы Батраевтар һәм уларҙың балалары юллай. Хөрмәтле Раил Яҡшыбай улы, бар теләктәрегеҙ ҡабул булһын. Яҡындарығыҙҙың тәбрикләү һүҙенә ҡушып йыр бүләкте лә ҡабул итегеҙ. Бер ҡарында ятып, һулыш алып, был донъяға ауаз биргәнбеҙ. Бала саҡтан бергә үҫкәнбеҙ ҙә, ҡайғы шатлыҡтарҙы бүлгәнбеҙ. Бала саҡтан бергә үҫкәнбеҙ ҙә, ҡайғы шатлыҡтарҙы бүлгәнбеҙ. Йыл араһы, юлдар бараһы, ул башына ҡулдар һалаһы ла, туғандарҙың булмай ул яңыһы, бергә мәңге бергә ҡалаһы. Туғандарҙың булмай ул яңыһы, бергә мәңге бергә ҡалаһы. Ҡайғырмәле ғүмер уҙа тейеп, беҙ бергә бит шунһы мөһимдер. Туған йәлле булмағандар ғына туған ҡәҙерҙәрен белмәйҙер. Туған йәлле булмағандар ғына туған ҡәҙерҙәрен белмәйҙер. Йыл араһы, юлдар бараһы, ул башына ҡулдар һалаһы ла, туғандарҙың булмай ул яңыһы, бергә мәңге бергә ҡалаһы. Туғандарҙың булмай ул яңыһы, бергә мәңге бергә ҡалаһы. Ошо көндә һинең тыуған көндә йортоғоҙға шатлыҡ ингәндер. Балам тыуҙы тиеп атай ул көн, атлап түгел йүгереп йөрөгәндер. Балам тыуҙы тиеп атай ул көн, атлап түгел йүгереп йөрөгәндер. Йыл араһы, юлдар бараһы, ул башына ҡулдар һалаһы ла, туғандарҙың булмай ул яңыһы, беҙгә мәңге мәңге бергә ҡалаһы. Туғандарҙың булмай ул яңыһы, бергә мәңге бергә ҡалаһы. Йыллар ахы, юлдар бараһы, ул башына ҡулдар һалаһы ла, туғандарҙың булмай ул яңыһы, беҙгә мәңге бергә ҡалаһы. Туғандарҙың булмай ул яңыһы, беҙгә мәңге бергә ҡалаһы. Туғандарҙың булмай ул яңыһы, беҙгә мәңге бергә ҡалаһы. Беҙгә мәңге бергә ҡалаһы. Ғәзим Ильясов. Беҙгә мәңге бергә ҡалаһы.